Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Хамӑр кӑларӑмра эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи палӑрнӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Эрнекун кӑрлачӑн ҫирӗммӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫулсерен Патшалӑх Канашне яракан ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Шучӗпе ҫиччӗмӗш ҫыру пулчӗ вӑл. Унта республика пӗлтӗр еплерех аталанса пынине пур енлӗн хакланӑ тата 2017 ҫулхи тӗп тӗллевсене палӑртнӑ. Урӑхла каласан, республика пурнӑҫне пӗтӗмӗшле тата тӗплӗн палӑртакан документ. Ҫырӑва Патшалӑх Канашне янӑ пулин те вӑл кашни ҫыннах пырса тивет. Уйрӑмах вара правительство йышне, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ертӳҫисене, тӗрлӗрен тытӑмлӑ предприятисемпе организацисене. Ҫырӑва хатӗрленӗ чухне ытти ҫулсенчи пекех халӑх шухӑшне, кӑмӑлне, сӗнӗвӗсене, ӑна пӑшӑрхантаракан ыйтусене шута илнӗ. Михаил Игнатьев хӑйӗн ҫырӑвӗпе Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче эрнекун кӑнтӑрлахи 12 сехетре паллаштарчӗ. Наци телевиденийӗпе наци радио эфирӗнче ӑна тӳрремӗнех курма тата итлеме май пулчӗ. Халӗ вара Елизавета Зайцева корреспондентпа пӗрле ҫак ӗҫлӗ те савӑнӑҫлӑ пухӑва таврӑнар-ха. Хаклӑ ентешсем, ӗҫтешсем, хисеплӗ депутатсем. Пирӗн тӗп тӗллев Чӑваш Енри пурӑнакан кашни ҫын пурнӑҫне кунсерен лайӑхлатасси. Ҫынсем хускатакан ҫивӗч ыйтусене халӑхран уйрӑмӑн ӗҫлесе татса пама ҫук. Влаҫ полномочисем кӑна мар, чи малтанах халӑх умӗнче пысӑк яваплӑх. Ҫынсем пархатарлӑ улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Ҫакӑ пире мӗнпур вӑя хурса, яваплӑха ӳстерсе ӗҫлеме хистет. Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне яракан черетлӗ ҫырӑвне ҫак сӑмахсенчен пуҫларӗ. Кӑҫал республикӑра Ашшӗпе амӑш ҫулталӑкӗ. Ватӑсем атте-анне пурри килӗшри тата илемӗ тенӗ. Пирӗн ҫирӗп ҫемьесем чылай, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Статистика тӑрӑх, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан Чӑваш Енре уйрӑлакан ҫемьесем сахал. Раҫҫейри регионсен хушшинче эпир ку кӑтартупа тӑххӑрмӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Нумай ачаллӑ ҫемьесен шучӗ ӳснине те палӑртса хӑвармалла. Патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ, ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси. 2016 ҫулта социаллӑ тытӑма 7 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Эпир малтан ашшӗсен канашне тунисене каларӑмӑр. Пӗтӗм шкулсенче, садиксенче, предприятисенче, организацисенче ашшӗсен канашӗ пулмалла тесе. Нумай ӗҫсем турӑмӑр ку енӗпе. Тата нумай та тумалла. Ҫемье пуласлӑхӗ ҫинчен ачасене каламалла. Михаил Васильевич паян каларӗ, шкулсенче предметсемпе программӑсем кӗртсе ачасене мӗнле аттепе анне пулмалли ҫинчен, мӑшӑрпа упӑшка пулмалли ҫинчен вӗрентесси пирки ҫемьесене тата хытӑрах пӗрлештерсе пурӑнмалли мероприятисем нумай-нумай Министерство образования урлӑ, спортсменсем урлӑ, здравоохранени урлӑ сывлӑх пирки каласа мӗн туса вӑт ҫаксене пӗрлештерсе тата нумайрах ӗҫсем тумалла. Чӑнах та питӗ кирлӗ япала. Ҫемье, ҫемьелӗхӗн пуласлӑхӗ лайӑх пулсан пирӗн республика государство лайӑх пулӗ. Республикӑра нумай ҫул пурӑнакансен шучӗ ӳсет. Халӑх сывлӑхӗ медицинӑран та нумай килет. Ҫӗнӗ поликлиникӑсем хута каяҫҫӗ, кивӗ больницӑсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Халӑх ыйтнипе Шупашкарти ача-пӑча инфекци больницин ҫӗнӗ корпусне тума палӑртнӑ. 2018 ҫулта вӑл пӗрремӗш пациентсене йышӑнӗ. Фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвасси те малалла пырать. Ҫак фельдшерский акушер пунктсем уҫӑлнипе халӑх настроени те лайӑхланать тесе шутлатпӑр. Вӗсем хӑйсен сывлӑхне те тимлӗрех пӑхаҫҫӗ. Ҫын вилеслӗхӗ те чакать пирӗн. Вот пӗлтӗрхипе 2016 ҫулпа танлаштарсан, 15 ҫулпа танлаштарсан пирӗн 30 ҫын сахалрах вилнӗ. Вот ҫакӑ все равно пире пулӑшса пырать тесе шутлатпӑр. Мӗнпур лайӑххи ачасене. Юлашки ҫулсенче ача сачӗсем хута янӑран виҫӗ ҫултан аслӑрах мӗнпур пепкене вырӑнпа тивӗҫтернӗ. 2020 ҫулччен республикӑра 11 ача сачӗ хута каймалла. Ҫавна май 2000 вырӑн йӗркеленӗ. Иртнӗ ҫул шкулсем тӑвассипе федераци программи ӗҫлеме пуҫланӑ. 2025 ҫулччен республикӑри районсемпе хуласенче 33 ҫӗнӗ шкул тума тата юсама палӑртнӑ. Экономикӑна инновациллӗ предприятисен шучӗпе аталантармаллине каларӗ Михаил Игнатьев. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене паянхи меллӗ майсемпе усӑ курма сӗнчӗ. Усӑ курман ҫӗрсене ӗҫе кӗртессине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Унпа тӗллевсӗр усӑ куракансене ҫирӗп явап тыттарӗҫ. Чӑваш Енре кӑҫал хӑмла пахчисене ӳстересшӗн. Иртнӗ ҫул строительство ӗҫӗсен калӑпӑшӗ чакни палӑрнӑччӗ. Ку кӑтартӑва республика лайӑх енне улӑштарма тӑрӑшӗ. Михаил Васильевич Игнатьев палӑртрӗ, пирӗн условисем стройкӑна малалла ҫӗклентересси мӗн пур условисем пур. Правительство вӗсене пулӑшса пырать. Вот проектное финансирование пур, вӗсен ҫав енӗпе тоже пулӑшса пырать. 2017 ҫул Раҫҫейре экологи ҫулталӑкӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев экологи ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре мӗнле ӗҫсем тума палӑртнине каларӗ. Хытӑ каяшсене тирпейлекен полигон строительстви малалла тӑсӑлӗ. Тасалӑх, сывлӑх никӗсӗ. Республикӑра экологи акцийӗсем, субботниксем тӑтӑшах иртӗҫ. Ӑна валли. валли пысӑк укҫа та кирлӗ мар. Пурте пӗрле кар тӑрса ӗҫлесен ҫеҫ тавралӑх илемлӗ те таса пулӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев, Расиль Мухаметов, Андрей Спиридонов. Иртсе пыракан эрнере Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Тунтикун вӑл Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи ачасен прависене хӳтӗлекен Анна Кузнецовӑпа курса калаҫрӗ. Тӗлпулура пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Кӑкӑр ачисем вилессипе Чӑваш Енре ытти Раҫҫей регионӗсемпе танлаштарсан чи пӗчӗк кӑтартусенчен пӗри. Нумай ачаллӑ ҫемьесен шучӗ вара ҫулсерен ӳссе пырать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ҫакӑ патшалӑх укҫа-тенкӗ парса пулӑшнипе ҫурт-йӗр тума, хушма хуҫалӑх тытма ҫӗр лаптӑкӗсем тӳлевсӗр уйӑрнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та виҫӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесене малашне те пулӑшу пама май килсен аван пулӗччӗ, палӑртрӗ хӑй шухӑшне Михаил Игнатьев. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи ачасен прависене хӳтӗлекен омбудсмен Анна Кузнецова уйӑрлакан ҫемьесен шучӗ те Чӑваш Енре ытти регионсемпе танлаштарсан сахалрах пулнине каларӗ. Росстат пӗтӗмлетӗвӗсемпе килӗшӳллӗн Атӑлҫи тӑрӑхне илсен пирӗн республика Мордовипе пӗрремӗш вырӑна пайлать. Хырӑм пӑрахакансен шучӗ те республикӑра сахалланса пырать. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Михаил Игнатьев ҫитес вӑхӑтра ку ыйтӑва татса парассине пӗлтерчӗ. Аса илтеретпӗр, ун тивӗҫне вӑхӑтлӑха Чӑваш Республикин ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑя шанса панӑччӗ. 2019 ҫулта Шупашкар хули 550 ҫул тултарать. 2020 ҫулта вара чӑваш автономине йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫавра ҫулсем тӗлне таса мар вырӑнсене тирпейлесе Чӑваш Ене тата унӑн тӗп хулине капӑрлатмалла паллах. Ҫакӑн пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Россия Федерацийӗн ҫутҫанталӑк тата экологи министрӗпе Сергей Донскойпа курса калаҫрӗ. Питукасси тӗлӗнче ҫӳп-ҫап тӑкмалли вырӑн тахҫанах пурне те тарӑхтарать. Илемсӗр, ҫуллахи вӑхӑтра вара ҫунса тата ҫӗрсе ҫӗре те, сывлӑша та варалать. Куҫа ыраттаракан тирпейсӗр лапама тасатса хӑтлама ҫӗршыв хыснинчен кӑҫал 114 миллион тенкӗ, ҫитес ҫул 265 миллион уйӑрса памалла. Ҫутҫанталӑк пархатарне упраса хӑварас ӗҫре каяш полигонне хута яни пӗлтерӗшлӗ. Биологи тӗлӗшӗнчен тасатакан хатӗрсене ҫӗнетни Атӑла юхса тухакан хура шывсен калӑпӑшне 100 хут чакарӗ. Хура шывсен юлашкийӗпе вара ҫурт-йӗр материалӗсем тӑвӗҫ. Экологи ҫулӗнче пуҫарнӑ ӗҫ-пуҫ пархатарне килес ӑрусем хаклама тивӗҫ. Чӑваш халӑхне тав тесе каласшӑн, мӗншӗн тесессӗн вӗсем чӑваш ҫӗрне юратаҫҫӗ, хӑйсен ачисене вӗрентеҫҫӗ, мӗнле паянхи куна мусора пуҫтармалла, мӗнле вӗсене тӗрлӗ тӗслӗ пакетсене хумалла. Вӑл пӗрремӗш пирӗн утӑмсем. Эпир шанса тӑратӑп, малалла эпир хамӑр ачасене садике кайма пуҫласассӑнах вӗрентетпӗр, мӗнле паянхи куна пирӗн таса пурӑнмалла, хамӑра юратса пурӑнмалла, ҫак ҫӗре юратса Мӗнле лайӑх, ырӑ ӗҫсем тумалла 2017-мӗш, 18-мӗш, 19-мӗш ҫулсенче. Мускавра иртнӗ тӗлпулура Михаил Игнатьев пуҫарнӑ ӗҫсем кал-кал пынине асӑннӑ. Раҫҫей Федерацийӗн ҫутҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министрӗ Сергей Донской ҫакна курса ӗненме Чӑваш Ене кӑҫалах ҫитме шантарнӑ. Сысна, пӑру ашӗ, ҫӑкӑр, кӑлпасси, панулми тата ытти чылай апат-ҫимӗҫ пирӗн тӑрӑхра кӳршӗсенчен чылай йӳнӗрех. Республикӑра иртнӗ ҫулта инфляци калӑпӑшӗ еплерех пулнине правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта пулнӑ май манӑн ӗҫтешӗм Надежда Яковлева ҫакнашкал пӗтӗмлетӳсем турӗ. Чӑваш Енре инфляци 2016 ҫулта 4,1 процентпа танлашнӑ. Ку Раҫҫейри кӑтартуран 1% сахалрах. Раштав вӗҫӗнче ҫынна уйӑхлӑха кирлӗ апат-ҫимӗҫ пуххи 3300 тенкӗ пулнӑ. Куллен кирлӗ таварсем палӑрмаллах ӳсмен, хаксене пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе ял хуҫалӑх ярмӑрккисем, автолавккасем уҫнӑ. Унсӑр пуҫне Экономика министерствин сайтӗнче ку е вӑл тавар хӑш лавккара йӳнӗреххине пӗлтереҫҫӗ. Анчах раштав уйӑхӗнче сӗт юр-варӗ хакланнӑ. Чӗр тавар сахалланнине те палӑртмалла, анчах хака тытса тӑрас тесен чи малтан халӑхран пуҫтаракан сӗте ытти региона илсе тухма памалла мар, палӑртрӗ Иван Моторин премьер-министр. Юнимилк завод пулнӑ ҫурта инвестици хывакансем тупӑннӑ. Завод кӑҫал ӗҫлесе каймалла. Ҫапла майпа сӗт юр-варӗн калӑпӑшӗ ӳсмелле. Хальлӗхе федераци сечӗсенче пирӗн тавар ҫителӗксӗр. Кӑҫал ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Ҫӗрулмине, пахча ҫимӗҫе тата сӗте пирӗн республикӑра кирлинчен ытларах туса илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӑна тирпейлесе ытти регионсене те ӑсатма май пур. Ларура хӗллехи вӑхӑтра ҫулсене мӗнле пӑхса тӑнине те хак пачӗҫ. Халиччен регион тата муниципалитет шайӗнчисене Чӑвашавтодор тасатса тӑнӑ. Халӗ ку енӗпе урӑх компанисем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен ӗҫне уйрӑмах тимлӗ сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ҫулсене тасатса тата пӑрланса ларасран ятарлӑ хатӗрсемпе сапсах тӑмалла. Паллах, ҫулсем таса та тикӗс пулни, паллӑсене курӑнмалла вырнаҫтарни чылай инкекрен упрать. Ҫул-йӗре пӑхса тӑракансем ҫӗнӗ технологисемпе те усӑ кураҫҫӗ. Калӑпӑр, пӗлтӗр Шупашкарти чылай ҫын ҫӳрекен вырӑнсенче ҫутӑ паракан диодсенчен ӑсталанӑ каҫӑсем вырнаҫтарнӑччӗ. Вӗсене хулара пурӑнакансем еплерех хаклаҫҫӗ-ха? Ҫакна Дина Кустова корреспондентпа Игорь Зверев оператор тӗпчерӗҫ. Ҫакнашкал ҫутатакан йӗрсем маларах Мускавра тата Питӗр хулинче лайӑх енӗпе палӑрнӑ. Халӗ ытти хулара та вырнаҫтарма шутланӑ. Конструкцие ҫирӗп те чӑтӑмлӑ материалтан тӑваҫҫӗ. Пылчӑкпа ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра та вӑл аван курӑнать. Шупашкар хула администрацийӗн йышӑнӑвӗпе ҫакӑн пек светодиод йӗрӗсем тата 16 каҫӑ умӗнче вырнаҫтарма палӑртнӑ. Хальлӗхе вӗсем пиллӗкмӗш гимнази тата республика сыватмӑшӗ умӗнче, Карл Маркс урамӗнчи тӑватӑ каҫӑ патӗнче, Ленин проспекчӗпе Гагарин урамӗ тата Мускав проспекчӗпе Кривов урамӗ хӗресленнӗ вырӑнта пур. Вӗсем 30 градус сивӗрен пуҫласа 30 градус ӑшӑ температурӑна чӑтаяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та светодиод йӗрӗсене кирек хӑш тапхӑрта та усӑ курма юрать. Хулара пурӑнакансенчен чылайӑшӗ ҫак ҫӗнӗлӗх усӑллӑ пулнине палӑртать. Хӑшӗ-пӗри бюджетшӑн ытла тӑкаклӑ пуль тет, апла пулин те ҫын сывлӑхӗ тата пурнӑҫӗ хаклӑрах пулнипе кашниех килӗшет. Саккунлӑха тата право йӗркине пурнӑҫланине тӗрӗслесе тӑракансем ку эрнере хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Сӑмах прокуратура ӗҫченӗсем пирки. Паллӑ кун Российӑре прокуратура йӗркелесе янӑранпа 295 ҫул ҫитнипе тӳр килчӗ. Прокурорсен чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗ ҫынсем федераци тата республика саккунӗсемпе килӗшӳллӗн ӗҫленине тӗрӗслесе тӑрасси. Пӗлтӗр ку енӗпе 30 пине яхӑн преступлени тупса палӑртнӑ, 5000 ҫынна яваплӑх тыттарнӑ. Коррупци тӗлӗшпе 700 ытла тӗслӗх палӑртнӑ, 23 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Экономикӑри ҫӑмӑл мар лару-тӑрура прокуратура ӗҫченӗсем халӑха ӗҫ укҫи, пенси, социаллӑ пулӑшӑва вӑхӑтра тӳленине пайӑррӑн тӗрӗсленӗ. Йӗрке хуралӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе ача-пӑчасем тӑвакан преступленисен йышне чакарма пултарнӑ. Чӑваш прокуратури ача-пӑчасен прависене сыхланине пӑхсах тӑрать. Иртнӗ ҫул 9000 майлӑ йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене тупса палӑртнӑ. Ытларах ӗнтӗ вӗсем образовани сферинче кӑҫал пӗрремӗш полугодине техникумсенче саккунсене пӑхса тухнине тӗрӗслесшӗн. Татах иртнӗ ҫулта ачасем эреке ӗҫсе тунӑ преступленисем питӗ нумай. Ҫавӑнпа ҫакна та тӗрӗслесшӗн эпир кӑҫал. Тата халӗ ачасене машинпа илсе ҫӳренӗ йӗркепе тӗрӗслӳ пырать. Ҫак кунсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗрӗслеве тухрӗ. Анастасия Алангинӑпа Сергей Адушкин йӗрке хуралҫисемпе пӗрле Шупашкар хулинче Хӑтлӑ тавралӑх программа еплерех пурнӑҫланине пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Вӗсене сӑмах. Йӗркепе килӗшӳллӗн обществӑн кирек мӗнле пӗлтерӗшлӗ вырӑнӗнче сусӑр ҫынсем валли ятарлӑ шӑнкӑрав пулмалла. Кӳмепе ҫӳрекен ҫын вӑтам ҫӳллӗшӗ 130 сантиметр. Ҫавӑнпа пулӑшу тӳмине пӗр метртан ҫӳлерех лартмалла мар. Шупашкарти клиника центрӗнче вара вӑл пӗр метр та 70 сантиметрта вырнаҫнӑ. Эльмен урамӗнчи чиркӳ картишне кӳмепе кӗме пулать-ха, малалла вара иртеймӗн. Тӗп хулана килекен ҫынсене кӗтсе илекен чукун ҫул вокзалӗнче те ҫитменлӗх самай. Саккун тӑрӑх машин лартмалли пӗтӗм лаптӑкӑн 10 процентне сывлӑх енчен хавшак ҫын транспорчӗ йышӑнма пултарать. Инвалид текен паллӑ айне урӑх ҫын йышӑнсан 5000 штраф тӳлемелле пулӗ. Эпир ЖД вокзал патӗнче пӑхнӑ парковка тӑрӑх куратпӑр, ҫак вырӑнта 30 машинтан кая мар. Ҫапах та ҫак вырӑнта пӗр знак кӑна тӑрать. Ҫапла та эпир пӑхса тухнӑ тӑрӑх пирӗн нарушенисем кунта вырӑнта. Ҫак нарушенисене пӗтерес тесе пирӗн енпе акт ҫыратпӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн хуҫине тупса ӑна предписани паратпӑр. Транспорта лартни ҫур ӗҫ-ха. Малалла вокзал ҫуртне кӗмелле. Эксперт палӑртнӑ тӑрӑх, пандус та йӗркене тивӗҫтермест. Вокзал ӗҫченӗсене чӗнмелли тӳме курӑнмасть. Картлашка тыткӑчӗ кирлинчен сарлакарах тата ҫӳллӗрех. Ҫитменнине вӑл пур ҫӗрте те ҫук. Ҫулӗ вара тикӗс мар. Ҫак йывӑрлӑхсене парӑнтарса вокзала кӗрейсен те билет туянса пуйӑса кӗресси иккӗленӳллӗ. Инвалидсене кӗтсе илекен уйрӑм служба ҫук, анчах та харпӑр хӑрушсӑрлӑх организацийӗсем, частная охрана организацине евӗр ӗнтӗ, вӗсем яланах тухса кӗтсе илме пулӑшма хатӗр. Вӗсен кӗрсе каласа систерес пулать. Налук тӳлеме килекенсем те кирлӗ вырӑна чӑрмавсӑр ҫитеймеҫҫӗ. Вӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, налук службин федераци инспекцийӗн Шупашкарти уйрӑмӗн ҫурчӗ умӗнчи шӑнкӑрав ӗҫлемест. Ҫав вӑхӑтра пирӗн видеонаблюдени ӗҫлесе тӑнӑ. Эпир инвалид килнине шлагбаумран пуҫласа лестница патне ҫитичченех курса тӑратпӑр. Вӗсем лестница патне ҫитсен вӗсене хирӗҫ кӗтме ҫынсем тухаҫҫӗ, лестницӑпа ухма пулӑшаҫҫӗ. Ҫак ҫитменлӗхе эпир сюжет хатӗрленӗ вӑхӑтра татса панӑ, шӑнкӑрава юсанӑ. Ҫакӑн пек тӗрӗслевсем, паллах, мӗнпур йывӑрлӑха татса памӗҫ. Анчах сусӑрсен пурнӑҫне кӑштах та пулин ҫӑмӑллатма хистӗҫ. Вӗри мунча кӗрсен ӳт-пӳпе ҫеҫ мар, чунпа та тасалса тухатӑн теҫҫӗ. Атӑл тӗшӗнче вырнаҫнӑ 11-мӗш мунча юсав хыҫҫӑн ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеме хатӗр. Шупашкар хула хуҫисем унта пурӑнакансене ҫакнашкал Ҫӗнӗ ҫул парнипе савӑнтарчӗҫ кӑҫал. Ҫак мунча ҫуртне 1940-мӗш ҫулсенчех тунӑ. Пӗчӗк улшӑнусем пулнӑ кунта, халӗ вара тӗплӗ юсав тума вӑхӑт ҫитнӗ. Канмалли пӳлӗмсем тунӑ, ҫӗнӗ дивансем туяннӑ, вентиляци пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Вутпа ӑшӑтакан кӑмака тӗрӗс-тӗкел ӗҫленӗ пулин те ӑна та юсанӑ. Анчах та кунта ӗҫ вӗҫленмест-ха. Малалла мунча умне ҫӗнӗ сӑн кӗртесшӗн. Шыва кӗмелли вырӑна пысӑклатасшӑн. Сосновкӑри мунчара уйӑхсерен 500 ытла ҫын ҫӑвӑнса тӑсӑлать. Ҫулла, конечно, хамӑр мунчара дачӑра кӗретпӗр, хӗлле килетпӗр кунта. Ҫемйипех кунта. Кунти мунча хуларинчен мӗншӗн ытларах килӗшет? Кунта кӑмаки хурӑн вӑттипе хутса хатӗрлеҫҫӗ. Ялти пекех пулать. И хулари мунчасенче чул ҫине шыв сапма юрамасть. Чул ҫине шыв сапманнипе сывлӑш питӗ типӗ пулать, а кунта шыв сапса ҫемҫетме пулать. Ҫӑлкуҫран тапса тӑракан шыв, хырлӑхри таса сывлӑш тата хурӑн е уртӑш милӗкӗн сиплӗхӗ. Ҫакна нимле укҫа-тенкӗ парса та илме ҫук. Атӑл леш енчи мунчара ҫак пахалӑхсене сыхласа хӑварма тӑрӑшнӑ. Вун-вун теҫетке ҫул мӑн асаттесемпе асаннесем тытса пынӑ йӑла-йӗркене упраса хӑварнӑ. Христос тӗнӗпе пурӑнакансемшӗн ҫулталӑкӗпех кӗтнӗ сӑваплӑ кун ҫитрӗ. Кӑрлачӑн 19-мӗшӗнче вӗсем Кӑшарни уявне паллӑ турӗҫ. Ҫак кун чиркӳсенче, кӗлӗ вулавӗсенче тӑчӗҫ, каснӑ ваксенче хӗрес хывнӑ шыва кӗрсе ҫылӑхӗсене каҫарттарчӗҫ. Шупашкарти Атӑл ҫыранӗнче вунӑ пине яхӑн ҫын пуҫтарӑнчӗ. Сивӗрен хӑраман Турра ӗненекенсен хастарлӑхӗ пирки пирӗн тепӗр репортажра. Уявсенче пӗр-пӗрне саламланӑ чух чӑвашсем кӑрлач сивви пек ҫирӗп сывлӑх сунаҫҫӗ. Ҫак каларӑш тӗшшине нихҫанхинчех лайӑхрах ӑнланма шӑпах паян меллӗ. Шупашкар хули ҫӗрле урамра сахалтан та 6 градус сивӗ. Шартлама тесе калама ҫук, апла пулсан та ҫӳҫентерет. Христос тӗнне йышӑннӑ чӑвашсем Иордан шывӗнче ҫӑвӑнсан ҫылӑхсенчен тасалассине ӗненеҫҫӗ. Кӑвак хуппи уҫӑлнӑ вӑхӑтра ырӑ хӑват тивлечӗпе ӳт-кӗлетке сывлӑхӗ ҫирӗпленет. Унтан та ытла ҫӗнӗрен ҫуралнӑ этем таса мар шухӑш-кӑмӑлтан, унтан та ытла ҫӗнӗрен ҫуралнӑ этем таса мар шухӑш-кӑмӑлтан хӑтӑлса ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама пултарать. О, питӗ лайӑх. Ага. Пурте кӗме килер паян. Турри парать мала паян. Ҫанталӑк те питӗ лайӑх. Сивӗ мар шыв. Ҫӗнӗрен ҫуралнӑ пек хама туятӑп. Ҫирӗп сывлӑх пултӑр тенипе кӑна мар чӑмаҫҫӗ вӗсем пӑрлӑ шыва. Пирӗнтен тухман йӑласене ламран лама ҫитерес шухӑш та Христоса ӗненекенсен чӗрисенче хӑюллӑх ҫуратать. Ҫанталӑкӗ лайӑх, как раз чан ҫапнӑ вӑхӑтра кӗрсе ӗлкӗртӗмӗр. Славьте Господи. Эпир пӑхатпӑр та эсир кунта ҫемьепех килнӗ. Ҫемьепех килсе. Камсем, камсем кунта сирӗн? Ку ман юратнӑ мӑшӑр, ача, племянник, брат двоюродный. Кӑшӑрни сӑмах ҫаврӑнӑшӗ чӑваш чӗлхинче кӑна мар, ытти тӗрӗк чӗлхисенче те тӗл пулать. Вӑл сивӗ хӗл эрнине пӗлтерет. Чӑннипех те кӑчӑртатакан юрлӑ сивӗсем юна вӗрилентерсе ӳт-кӗлеткене ҫамрӑклатаҫҫӗ. Шыва кӗрсе тухрӑм, питӗ лайӑх, таса, чунра савӑнӑҫ, ӑшӑ кӑмӑллӑ, питӗ кӑмӑллӑ. Кӑҫал Атӑл ҫинчи пӑр хулӑн та ҫирӗп пулманран ҫынсене вакӑ патне пӗчӗк ушкӑнпа черетпе кӗртрӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене сыхлакансем ҫӗрӗпех куҫ хупмасӑр ӗҫлерӗҫ. Паян ҫак ҫӗрле ӗнтӗ ҫак каҫхине 400 ҫын патне. Ӗҫлет МЧС енчен, ҫӑлавҫӑсем, медицина ӗҫченӗсем, МВД 400 ҫын патне пӗтӗм республикипе ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Турӑ пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан чир-чӗр тени айккинелле чакать. Ӗненӳпе ҫунатланнӑ ҫамрӑксемпе ватӑсен шучӗпе Кӑшарнинчи сӑваплӑ шыв вӗсене ҫитес ҫулччен инкек-синкекрен хӑтарса тӑмалла. Пӗр япала ҫеҫ шиклентерет – сивӗ. Малтанлӑха ҫеҫ тесе лӑплантараҫҫӗ чӑмса курнисем. Эпир вара тӗрӗслемесӗр чӑтаймастпӑр. Пӗрисем пӑрлӑ шыва кӗреҫҫӗ пулсан, теприсем вара бассейна кӗрсе ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ. Ишсем тӗпренчӗкӗм. Ҫак ятпа Шупашкарти 201-мӗш ача садӗнче ятарлӑ проект ӗҫлет. Унта Татьяна Раевская корреспондент пулса курчӗ. Кунта ҫӳрекен кӑкӑр ачисем хӑйсене шыври пулӑ пекех туяҫҫӗ. Ишме кӑна мар, чӑмма та пӗлеҫҫӗ вӗсем. Пӗчӗк Богдан, тӗслӗхрен, амӑшӗпе пӗрле бассейна 3 уйӑх каялла килнӗ. Хальлӗхе вӑл пурте ӑнланмалла калаҫаймасть-ха, ҫавӑнпа та ун куҫаруҫи паян амӑшӗ пулчӗ. Бассейна ҫӳреме пуҫланӑ хыҫҫӑн эпӗ лайӑх аталанма пуҫларӑм, утма пуҫларӑм. Лайӑх аппетит ман уҫӑлать бассейн хыҫҫӑн. Мана питӗ килӗшет. Татьяна Денисова Александр тӗпренчӗкӗ ҫураличченех бассейна пӗрле ҫӳрессине палӑртса хунине пӗлтерет. Хӗр пӗрчи 4 уйӑх тултарсан тӳрех кунта ҫул тытнӑ вӗсем. 8 уйӑхри пӗчӗк кӑвакал шывра хӑйне питӗ шанчӑклӑн туять. Аталану енчен тантӑшӗсенчен самай малта вӑл. 5 уйӑхра упаленме пуҫланӑ, 8 уйӑхра вара утма тытӑннӑ. Ача пахчинчи бассейна 2 уйӑхран илеҫҫӗ. Инструктор кашни хусканӑва тимлӗн сӑнаса тӑрать, кашнинех сӗнӳ-канаш парать, ишме вӗрентет. Кӑкӑр ачисем ҫеҫ ишмеҫҫӗ кунта. 201-мӗш ача садне килес текенсем кӑна мар, ҫывӑхри ҫуртсенче пурӑнакан шкул ҫулне ҫитмен кашни шӑпӑрлан ҫӳреме пултарать. Нумаях пулмасть акӑ сусӑрсем валли те вырӑн тупӑннӑ. Вӗсем валли бассейнра ятарлӑ хатӗр вырнаҫтарнӑ. Сывлӑх пирки. Тӗрӗсрех каласан, салтака каяс ҫамрӑксен сывлӑхӗ пирки. Хыпар хаҫат хӑйӗн черетлӗ номерӗнче пӗлтӗрхи ҫара ӑсатас тапхӑра пӗтӗмлетет. Кӗркунне Чӑваш Енри 1591 ҫамрӑк салтак атти тӑхӑннӑ. Ҫулӗпе ҫитӗннӗ 5814 каччӑ ҫар комиссариатне пыма тивӗҫлӗ пулнӑ. Вӗсенчен пурӗ те 23-шӗ кӑна пӑлахая пенӗ сӑлтавсӑрах пыман, пӗлтерет хаҫат. Сӑмах май каласан, ытти ҫулсенче салтак пӑтти ҫиессинчен тарма хӑтланакансен йышӗ самай пысӑкрах пулнӑ. Сывлӑх енчен пӑхас пулсан вара кӗркунне иртнӗ призывра яшсен 75 проценчӗ салтака юрӑхлине палӑртнӑ. Унччен маларахри ҫуркуннехи кӑтарту 69% ҫурӑ кӑна пулнӑ. Пичет кӑларӑмӗсене аса илтӗмӗр пулсан ҫакна та каласа хӑварар. Кӑрлачӑн 21-мӗшӗнче чӑвашла пӗрремӗш хаҫат тухнӑранпа 111 ҫул. Чӑваш пичечӗн кун-ҫулӗ 1906 ҫулта Хыпар хаҫатран пуҫланнӑ. Ку вӑл Атӑл тӑрӑхӗнчи вырӑс мар халӑхсен чӗлхипе тухнӑ пӗрремӗш хаҫат. Паллӑ кунпа пичет ӗҫӗнче тӑрӑшакансене саламласа ӑнтӑлу, ӑнӑҫу сунатӑп. Ҫулла урапа, хӗлле ҫуна. Ялти ӗҫе самай ҫӑмӑллатма пулӑшнӑ вӗсем. Халӗ те пулӑшаҫҫӗ-ха, анчах ку чухне йывӑҫран ҫуна авакансем сахал ҫав. Муркаш районӗнчи Кӑпас ялӗнче пурӑнакан Вячеслав Лаптев ҫак ӑсталӑха упраса хӑварма пултарнӑ. Ун ӑсталӑхне эпир курса тӗлӗнтӗмӗр ӗнтӗ. Сире те каласа кӑтартас терӗмӗр. Вячеслав Лаптев 40 ҫула яхӑн ҫунасемпе ҫунашкасем тӑвать. Мӗн пӗчӗкрен йывӑҫ авать вӑл. Ӑсталӑхне аслашшӗпе ашшӗнчен вӗренсе юлнӑ. Халӗ те ҫулленех 15-20 ҫунашка ӑсталать. Пысӑкраххипе улӑм, утӑ, шыв, вут-шанкӑ турттарать, пӗчӗкреххипе тӑвайккинчен ярӑнма пулать. Тепӗр чухне унта ҫитет те ялсене, аю куман сунӑҫ тесе курсан тӗлӗнсе каятӑп. Пӗр ҫынтан теприне куҫса кайнӑ унта, пӗрин тепри парса янӑ. Кӳршисене, юлташсене чун савӑнать. Ӗҫлени курӑнать эппин ҫынсем. Ыйтаҫҫӗ те, юрать теп, туса паратӑп. Ҫуна ӑсталамалли материалсене пухма самай вӑхӑт кирлӗ тет ӑста. Ҫуна тупанне вӗренерен, шӑлӗсене юманран, ҫыхӑнтаракан пайӗсене вара ҫӑкаран, хыртан тата хурамаран тумалла. Вӑрманта куратӑн, кӑмпара ҫӳретӗн, ку лайӑх япала. Куна имеле хатӗрлесен тепре кайса килеп те, илсе килеп, касса килетӗп. Уншӑн вӑрҫӑмаҫҫӗ, пысӑк япала мар вӑл. Вӑл лесникран ыйтса эп вӗсенчен, ун пек вӗсене илме юрать терӗ. Ҫак лаҫра кунӗпех тӗрмешет вӑл. Ял-йыш ыйтнипе ҫунашкасем ҫеҫ мар, пуртӑ-кӗреҫе аврисем, кӗвенте тата ытти ӗҫ хатӗрӗсем тӑвать. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Станислав Григорьев композитор тата музыка вӗрентекенӗ 65 ҫул тултарчӗ. Вӑл пӗтӗм ӗмӗрне кӗвӗ-ҫемӗ ӑсталӑхне халалланӑ. Паян ун кӗнекисем тӑрӑх ача-пӑча музыкӑна вӗренет. Ун пуҫарулӑхӗпе тӗрлӗ инструментсемпе калакан шанчӑк ансамбль йӗркеленӗ. Вӑл хальхи самана ыйтакан кӗвӗ-ҫемме тӗрлӗ конкурсра янраттарса ҫӗнтерет. Юбилей кунӗнче унпа пирӗн корреспондент Мальвина Петрова тӗл пулчӗ. Ҫутҫанталӑк панипе нихӑҫан та ҫырлахман вӑл. Кам пулассине ачаранах чунпа пӗлсе туйса тӑнӑ. Ҫавӑнпах музыка чӗлхине лайӑхрах ӑнкарас тӗллевпе Элӗкрен тухнӑ саккӑрмӗш класс ачи Шупашкара парӑнтарма хӑпарнӑ. 65 ҫул хыҫа хӑварсан та пӑрчӑкан пек лара-тӑра пӗлмен Станислав Григорьев чунӗпе ҫамрӑк пулнине куҫӗнчен вулатӑн. Ӑс-хакӑлӗ ҫивӗч, чун-чӗри вара ҫав тери сисчевлӗ. Ун кашни хусканӑвӗ эпир илтмен хӑй анчах пӗлекен кӗвӗ-ҫемӗпе ҫураҫулӑх тупнине асӑрхатӑн. Эп вара хӑш-пӗр чухне ман мӗнле те пулин проблемный вопрос решать тумалла, эпӗ ларап за рояль и выляма пуҫлап. Пур ӗҫе те, ыйтӑва та музыкӑпа татса пама хӑнӑхнӑ Станислав Григорьев. Итлеме пӗлмен пуҫтах ачасене те кӗвӗ-ҫемӗпе ҫавӑрма пулассинче вӑл иккӗленмест. Недавно пӗр ача ман питӗ, ну, ытлашшиех заниматься тумасть, интересно мар музыка. Вот эпӗ валли ҫыртӑм вара баянпа ҫак музыкӑна ҫыртӑм та вӑл с удовольствием прям пӗр ик виҫ эрнерен вӑл вӗренҫ ҫак музыкӑна эп ҫырнӑ музыкӑна и питӗ лайӑх вылять халь вӑл. Шкул ертӳҫи вӗрентӳ кӗнекисем те ҫырать. Кун уттинчен юлас мар тесе халӑх юррисене илемлетме мехел ҫитерет. Вӑл хӑй те ачасен ҫулӗпе утнӑ. Уҫӑ саслӑ Асакасси ҫамрӑкӗ Элӗк районӗнче иртекен конкурссенче хӑйне ҫине-ҫине тӗрӗсленӗ. Агитбригада ушкӑнӗпе хӗл сиввисене пӑхмасӑр купӑса кутамккана чикнӗ те йӗлтӗр ҫинче ҫухрӑмсене ҫӑмӑллӑнах парӑнтарнӑ. Юрӑ-кӗвӗшӗн ҫунса тӑракан Стасике бригадирта ӗҫлекен ашшӗ те чарайман. Ялта ӗҫ нумай. Ҫум ҫумламалла, утӑ кӗртмелле, утӑ ҫулмалла. Атте вара мана калать, мӗн тет. Мӗнле поступать тума, ниҫта та каймастӑн, утӑсам кӗртмелле, вӑхӑт ҫук, анне учитель пулса, вот вӑл все, вӗренме каять. Мандолинӑпа калакан математикӑна вӗрентнӗ амӑшӗн пехилӗпе ӑна ӑнланакансен йышӗ ҫулсеренех ӳссе пынӑ. Станислав Григорьевӑн мӑшӑрӗ те аккордеонпа калать иккен. Ачисемпе мӑнукӗсем те Степан Максимов ячӗллӗ шкултан вӗренсе тухнӑ. Чи ватӑ музыка шкулӗнче ӗҫлеме тивӗҫ пулнипе мухтанмасть вӑл, анчах куншӑн питӗ хӗпӗртет. Ма тесен суйланӑ ҫулӗнчен пӗр самантлӑх та пӑрӑнмасӑр, тӳрӗ кӑмӑлпа, уҫӑ чунпа 65-мӗш ҫул такӑнмасӑр утать. Наци телевиденийӗ те сире пурнан пурнӑҫра пӗр такӑнмасӑр утма сунать. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.